So no satthā tathāgato lokaṃ anukampaṃ upādāya paṇidhānato paṭṭhāya samatiṃ sapparamīyo pūretvā yāva vessantaratabhāvo tāvagāto tathāgatvā pāramī khuddam gahetvā tato ca vitvā tusitā bhavāni nippaṭitvā sannipatitehi dasasahassa cakkavāḷavāsīhi devehi kāroyanti mahāvīrā. Siddhattho ca vidū sakyā rājagūle nipattito sahassamasse paripūṇe mātugujjito nikkāmito sampaṭicchāto uttarenābhimukho sattappādaviddhiṃ hārenāganto dasasahasse lokadhātuṃ volokento attāna uttarittaraṃ appasanto āgū amasmiṃ lokassa seṭṭho amasmiṃ lokassa seṭṭho amasmiṃ lokassa Asabbhivaccaṃ niccaretvā sampattiṃ anubhavetvā ekuṇattiṃ savāsāni gāravasaṃ ajjhavasitvā cattāri nimittāni disvā mahāsampattiṃ pahāya mahābhinikkhamanaṃ nikkāmitvā anomayānadhiyātirepabbajitva utuparavane sabbasāni mahāpadānaṃ padahitvā visākhā puṇṇamayaṃ sujātāya dinnaṃ madhupāyasaṃ sampatijjitvā neranjarāya nadiyā tīre paribhuñjitvā mahāvanasante divā vihāraṃ katvā sāyannassamaye sotthiyena dinnaṃ adadinnaṃ modiṃ gahetvā chāyadānaṃ bodhirukkhamūlaṃ upakantvā dinnāni santāritvā nattāvimaṃ pallaṅkaṃ pindiṃsāmi yāva me anupādāya āsavehi cittaṃ vimuccissatīti. Patiyaṃ katvā pācīnadisābhimukho nisīditvā suriye athaṅgāmite yeva mārabalaṃ vidhāmitvā pallaṅkaṃ ābhujitvā ujukāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā bhikkhaṃ passasissāmi, tikaṃ passasissāmi, rasaṃ assasissāmi, rasaṃ passasissāmi, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmi, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmi, passambhāyaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmi, passambhāyaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmi, pītipaṭisaṃvedī assasissāmi, pītipaṭisaṃvedī passasissāmi, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmi, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmi, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmi, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmi, passambhāyaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmi, passambhāyaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmi, cittapaṭisaṃvedī assasissāmi, cittapaṭisaṃvedī passasissāmi, abhipamodāyaṃ cittaṃ assasissāmi, abhipamodāyaṃ cittaṃ passasissāmi, samādāhaṃ cittaṃ assasissāmi, samādāhaṃ cittaṃ passasissāmi, vimocāyaṃ cittaṃ assasissāmi, vimocāyaṃ cittaṃ assasissāmi, aniccānupassī assasissāmi, aniccānupassī passasissāmi, virāgānupassī assasissāmi, virāgānupassī passasissāmi, nirodhānupassī assasissāmi, nirodhānupassī passasissāmi, paṭinissagānupassī assasissāmi, paṭinissagānupassī passasissāmi. Evaṃ sabbe samsamādakammaṭṭhānaṃ hotu. Bhūtaṃ ānāpānasati kammaṭṭhānaṃ sikkhanto asallīnaṃ viriyaṃ ārabbhanto uppatiṭṭhassato appamādassato pasālādakāyo asālādakāyo samāhittacitto ekaggacitto vivicceva brahmehi vitakkaṃ vicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā vitakkaṃ vicāraṇaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekotibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharitvā sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃveditvā yantaṃ ariyānaṃ ācikkhati upekkhako satimā sukhaviharīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā dukkhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbe va somanassatomanassanānaṃ aṭṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā satiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā. Evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anantakārane avigatūpakileso mutupute kamani atīte anecapatte pubbe neva saṃsatiñāya cittaṃ abhinanninto. Tassa yeva rattiṃ paṭhame yāme sohaṃ amuttasi. Evaṃ nāmo evaṃ guṇo evaṃ vaṇṇo evaṃ mahāro evaṃ sukhadukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyanto sodhato cutto amutā udapādi. Tathāpāsiṃ. Evaṃ nāmo evaṃ guṇo evaṃ vaṇṇo evaṃ mahāro evaṃ sukhadukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyanto sodhato cutto itupappannoti. Iti sakkāraṃ sauddesaṃ ekajātādikaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anusaritvā. Tassa yeva dvārattiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅkārane vigatūpakileसे muduppute kammaniyatite anecapaṭe sattānañcutūpapātañāṇacittaṃ abhininnānināninānināminto. Ime vata bhonto sattā kāyā duccarite nāsamanāsamanāgatā vacī duccarite nāsamanāsamanāgatā mano duccarite nāsamanāsamanāgatā ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikā kammassattānā te kāyā sabbe paripipā paramānā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ niriyaṃ upapannā ti. Ime vā pana vata bhonto sattā kāyā sucarite nāsamanāsamanāgatā vacī sucarite nāsamanāsamanāgatā mano sucarite nāsamanāsamanāgatā ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikā kammassattānā te kāyā sabbe paripipā paramānā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannā ti. Itipi eva cakkhunā visuddhena atikkantā manussakena satte phasitvā ca vamāne upā ca vamāne hīne paṇīte suvaṇṇe thūpavaṇṇe sugate duggate yathākamuppake satte pajjā tvā tassa yeva rattiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅkārane vigatopakilese mutuputte akammani atīte anecappate sattānaṃ catuppaṭipaññāṇāya cittaṃ abhininnāni nāni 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 nāminto. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇa soka paridevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evameva tassakevallassa dukkhantassa samudayo hoti, avijjāya te avasesā virāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇa soka paridevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evameva tassakevallassa dukkhantassa nirodho hoti. Sabba Sabbe vatā hontu, saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattā ti. Evaṃ punapunapaccayā kārājānānā cittaṃ pubbakaṃ tilakkhānavipassakāmahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vippasannañāṇaṃ opadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ koto puññānaṃ tatrātaraṃ sakkāyadiṭṭhivicikicchāsīlabbataparamāsarañño cānacetakāraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tatrātaraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tatrātaraṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā nitvā punareva tilakkhānasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ opadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ votthānañāṇaṃ tatrātaraṃ kāmarāgabyāpādanukāraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tatrātaraṃ sakidāgāmiphalañāṇaṃ tatrātaraṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā nitvā punareva tilakkhānasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ opadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ votthānañāṇaṃ tatrātaraṃ anavasesakāmarāgabyāpādacetakāraṃ anāgāmimaggañāṇaṃ tatrātaraṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tatrātaraṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā Punarevatilakkhanasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ vūpadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatratatraṃ vohodhanañāṇaṃ tatratatraṃ savāsanarūparāga arūparāga mānā uddhacca avijjā sarañño janānaṃ nirāvasesā pahānakāraṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭṭhānaṃ arahantamaggañāṇaṃ tatratatraṃ arahantaphalañāṇaṃ tatratatraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ apariyāyeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ apahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ apahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Evaṃ tene paṭiparivattena dvādasākārena visuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā nītvā buddho hotvā sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇa Pāṇinīyapaccayā sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Tassa akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi, sutato paraṃ tasmiṃ yeva bodhipallaṅke anekā jāti saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraṃ katitosi. Punāgehaṃ na kāhasi sabbadevasupāpakā gahakulataṃ. Visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayāya namassakā namassakāti. ตีก้อง ตีกอง อ่ะ ตักอย่างตาก เจ้าภาพป้อบุญมา แม่จันแก้วบุญเรืองนะครับ วันหนึ่ง มาแล้วเนาะ เดี๋ยวรอกำเนิดพระอาจารย์อยู่ที่ท่านพระครูเนาะ แม่นเนาะ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto ca, tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivā vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ วันหนึ่งเน้อ จบไป ขณะนี้เวลาตี 1 52 นาทีเนาะ วันหนึ่งวันสองนะเพื่อน นั้นวันสามวันสี่ ตกลงละ Brahmā brahmā ca lokādhipatī sahampatī andhivaraṃ ayācatha santiṭṭhā sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ ārādhanaṃ karoma. Yo sannidhino varabodhimūle malaṃ sasenaṃ mahanti vijayo sambodhimakkhaṇiṃ vanantayāno yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Tassa hi varatiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyoṭṭhate anahaṅkārane vigatūpakilese mutuphuṭṭhe kammanīye atīte aneccapatte sattānaṃ cutuppapātañāṇāya cittaṃ Etaṃ abhinannāni nāni nāni nāmento. Ime vata bhonto sattā kāyā tucarite na samānā samaṇāgatā vace sucarite na samānā samaṇāgatā mano sucarite na samānā samaṇāgatā ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikā kammassattānā te kāyā sabbe palippe pāpallamānā apāyaṃ duggatiṃ vinipātā niriyaṃ upapannā ti. Ime vā pana vata bhonto sattā kāyā sucarite na samānā samaṇāgatā vace sucarite na samānā samaṇāgatā mano sucarite na samānā samaṇāgatā ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikā kammassattānā te kāyā sabbe palippe pāpallamānā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannā ti. Iti dīpe va cakkhunā visuddhena gātikantā manussakena satte phasitvā ca vamāne ubhā ca vamāne hīne paṇīte suvaṇṇe thūpavaṇṇe sugate dugate yathākamuppake satte pacchā Tassa yeva rattiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodate anaṅkaraṇe vigatūpakileसे mutuputte kammaniyatite anecappate āsavānaṃ khayānāya cittaṃ abhininnāni nāni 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 nāmento. Avijjāra saṅkhārapaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpappaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaṃ paridevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evameva tassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti, avijjā ya te avasesā, virāganirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā, viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā, nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā, saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā, phassanirodho, phassanirodhā, vedanānirodho, vedanānirodhā, taṇhānirodho, taṇhānirodhā, upādānanirodho, upādānanirodhā, bhavanirodho, bhavanirodhā, jātinirodho, jātinirodhā, jarāmaraṇaṃ sokaṃ paridevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evameva tassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Sabbe vata hontu saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punapunapaccayā kārā jānānā cittaṃ pubbakanilakkhaṇavipassakamahavajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vippassanañāṇaṃ upaṭetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrataraṃ votopuññānaṃ tatrataraṃ sakkāyadiṭṭhivicikicchāsīlabbataparamāsarañño jhānacettakālaṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tatrataraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tatrataraṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā tvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippassanañāṇaṃ upaṭetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrataraṃ vuṭṭhānañāṇaṃ tatrataraṃ kāmarāgabyāpādakāraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tatrataraṃ sakidāgāmiphalañāṇaṃ tatrataraṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā tvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippassanañāṇaṃ upaṭetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrataraṃ anavasesapahānakāraṃ paṭṭhacettakālaṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tatrataraṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā tvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippassanañāṇaṃ upaṭetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatrataraṃ vuṭṭhānañāṇaṃ tatrataraṃ savāsarūparāgā arūparāgā mānā uddhaccaṃ avijjāsarañño jhānānaṃ neravasesapahānakāraṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭṭhānaṃ arahantāmaggañāṇaṃ, tatratatraṃ arahantaphalañāṇaṃ, tatratatraṃ sabbaññutañāṇaṃ, saṅkhātaṃ paccavekkhaṇamaggañāṇaṃ, patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ, idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ, idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ, idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ tena paṭiparivattena dvādasākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇamaggañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passetvā avijjā samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Buddhassa āguppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi, sutato paraṃ tasmiṃ yeva bodhi Etena saccaṃ vācena hotu te jayamaṅ jayamaṅ jayamaṅgalaṃ. Buddhāmaguṇaṃ, buddhāmaguṇampi sabbe ete tiṭṭhantu cirapimpā, cirapimpā pāle Etena saccaṃ vācena hotu te jayamaṅ jayamaṅ jayamaṅgalaṃ. Dhammāmaguṇaṃ, dhammāmaguṇampi sabbe ete tiṭṭhantu cirapimpā, pimpā, pimpā pāle Etena saccaṃ vācena hotu te jaya jayamaṅ jayamaṅgalaṃ. Saṅkhāmaguṇaṃpi sabbe te tiṭṭhanto cirapimbarā pimbarā pimbarā pimbapāle วันสอง ตัดเสย เจ้าภาพ ตวนแม่ลา เสริมสุขเน้อ ปอหยวน ปอหยวนหรือว่าปอเปลี่ยน ฝนหาแก้ว หาสุดท้ายจะตกตี 4 เน้อ อันนี้ตกกลางจองเบิกนี่เป็นมงคลนะ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveranto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacā cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ปากันไปฟ้อนผมนี่ สาธุ หมู่แห่ สาธุ เหงาคกๆ เปลี่ยนอิริยาบถเน้อ สามเณรชุดแม่กึยเน้อ ได้เปลี่ยนน้ำเนาะ หื้อตุ๊เจ้าชุดใหม่ ใผได้ผลหาแก้วหาคำ ก็ผ่อเลขในบาตรน้ำมนต์เน้อ ได้ไปต่อยอดเสริมบุญ จาก 20 หื้อเป๋น 22,000 200,000 216 ปี๋ จะไปลืมเน้อ อายุพระประจ๋ำวัดเฮา เลขวัดแม่กึยมาถึงปัจจุบันนี้นะ อายุรวมได้ 251 ปี๋ อันนี้เป๋นอายุของวัด อายุของหลวงป้อนะครับ สิริสุวรรณวิชัยนั่นก็ 216 ปี วันสาม เจ้า คุณบุญมี กาวิชัยเนอ คุณบุญศรี คุณชนทิชา คุณชยุทธ พรหมจักร นี่เป็นเจ้าภาพ อัฏฐโข วันสาม คณะสงฆ์วัดนาป้อเหนือ วันสี่ โสปัทมา นะครับ คุณบุญทรง คุณอำพร สิริเถา พร้อมด้วยลูกหลาน อาจจะลวดกันเนี่ยเนอ วันสาม วันสี่ แล้วเจ้าภาพสวดธรรมจักรแถม 12 ท่านนั่นกะ หลังจากเบิก 2 วันแล้วนะครับ จะว่าถ้าท่านยังบ่กลับบ้าน ก็จะรอเกณฑ์เนาะ ก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว 2:32 นาที เดี๋ยวเฮาออกวัดไปกับแวะการบ้านฝ่อนพอดีอะนะครับ ตั้งฝนห้าแก้วฮะ โอ้ ได้ฝนห้าแก้วห้าคำจองเบิกไปแล้ว งวด 16 วันพูกวันฮือนี่ โจกหมานแล้วก็ไปลืมทำบุญกับวัดแม่เกยแหมรอบเนอ Brahmā brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ paccaṃ ārādhanaṃ karoma. Sannisinno. Sambodhimaṅgañciṃ anantañāṇo yo lokuttamo. Taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Atha kho so bhagavā dasaññeva rattiyā majjhime yāme evassamāhite parisuddhe pariyodāte anantañāṇe vigatūpakilesevutu tekamani yetite aneñca pate pubbe sānussatiñāṇāya cittaṃ abhininnamento. Dasaññeva rattiyā paṭhame yāme sohaṃ mudharāsi. Evaṃ nāmo evaṃ gonto evaṃ hāro evaṃ sukhadukkhā paṭisaṃvedi evamāyupariyanto so tato chuto upapannoti. Atha kho so bhagavā dasaññeva rattiyā majjhime yāme evassamāhite citte parisuddhe anaṅkaraṇe vigatūpakilesevutumute yetite aneñca pate sattānañcutupaccañāṇāya cittaṃ abhininnamento. Ime vata bhonto sattā kāyā cucarite samannāgatā, vacī cucarite na samannāgatā, mano cucarite samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā. Te kāyā sabbe taparamaraṇaṃ appayaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannanti. Ime bhonto Saddhā kāyā sucaritena samannāgatā, vacī sucaritena samannāgatā, mano sucaritena samannāgatā, ariyānaṃ anuppavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikā. Te kāyā sabbe tappā maraṇā sugatī saṅghaṃ lokaṃ upapannanti. Itipi ñāṇacakkhuṇā visuddhena ādikantā manussakena satte pajjitvā ca vamane upasamane hīne paṇīte suvaṇṇe duggate sugate dugate yathākamuppake sate pajānitvā Atha kho so bhagavā tassāyeva rattiyā majjhime yāme evaṃsamāhite citte parisuddhe pariyodāte anantakāre vigatopakilese ye citte anecapaṭe āsavakkhayāya cittaṃ abhininnamento. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātinapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā bhavanti. Evame tassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya ceva asesavirāganirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evame tassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Sabbe vata bhonto. saṅkhārā aniccā, saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punabbhutapaccayā cittaṃ vūpakaṃ tirakkhaṇavipassakaṃ mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vipassarañāṇaṃ uppāditvā anulomarañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ satikkāmibharañāṇaṃ sīlabbatāparāmāsasaṃyojanacetākāraṃ sotāpattibharañāṇaṃ tatrātaraṃ sotāpattibharañāṇaṃ tatrātaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo nirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri saccāni vipassitvā avijjānitvā Punarewa tirakkhaṇasaṅkhārārammaṇavipassarañāṇaṃ uppāditvā anulomarañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ kāmarāpacchetakānukaraṃ satikkāmibharañāṇaṃ tatrātaraṃ satikkāmibharañāṇaṃ tatrātaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo nirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri saccāni vipassitvā avijjānitvā Punarewa tirakkhaṇasaṅkhārārammaṇavipassarañāṇaṃ uppāditvā anulomarañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ vottharañāṇaṃ tatrātaraṃ savāsanāgamalokapaccacetākāraṃ anāgāmibharañāṇaṃ tatrātaraṃ anāgāmibharañāṇaṃ tatrātaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ samudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni vipassitvā avijjānitvā Punarewa tirakkhaṇasaṅkhārārammaṇavipassarañāṇaṃ uppāditvā marañāṇaṃ patvā tatrātaraṃ vottharañāṇaṃ tatrātaraṃ savāsanārūparāgārūparāgānauddayānañca avijjāsasaṃyojanānaṃ nirāsesapahānakāraṃ sabbaññutañāṇaṃ pattadānaṃ arahantamaggañāṇaṃ tatrātaraṃ arahantaphalañāṇaṃ tatrātaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ Tena maggañāṇena ceva. Idaṃ dukkhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayo, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni dassitvā nitvā. Punareva tirakkhānasaṅkhārārammaṇavipassanañāṇaṃ uppaditvā anuloma ñāṇaṃ patvā tatra taraṃ votarañāṇaṃ tatra taraṃ savāsanārūparakkharūpakañca avijjāsasaṃyojanaṃ nirasesapahānakaraṃ taṃ kho panidaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ nirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariya parittaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātaṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetanti. Evaṃ teneva tiparivaṭṭena dvādasākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhattena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca cattāri ariyasaccāni dassitvā jhānatvā. Buddho hotu sadevake loke sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsi. Evaṃ yaṃ dassanaṃ udapādi sodhato tasmiṃ yeva bodhipallaṅke imaṃ udānaṃ udānesi: Dekā ca ādicaṃsāraṃ santhariṃ saṃ anibbisaṃ gahakāraṃ santo dukkhañcāti punappunaṃ duṭṭhucci puna gehaṃ na kāhasi pāpakā bhakā bhakā kukkā saṅkhātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ. Taṇhānaṃ khayamajjhagati. แม่บุญมี กาวิชัย แม่บุญมี กาวิชัยเน่อ พร้อมด้วยคณะเนาะ มีบุญมีปีชนที่จัก Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito veramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สุริโยกะ สุริโย สุริโยมาเพ่นเลยนะ นั่นอยู่ว่า สุริโย สุริโย โอ้ย เจียฮะ นี่กะตำรับโสมธรรมา โอ้ย รัสคอนี่ห้าว คนเดียวยากมาหมด พระปรินิพพานเนี่ย Brahmacārī sahampatikat añjalī anti varaṃ ayācatha santiṭṭhā parajjagajātikā desetuttamaṃ anukampimaṃ paccaṃ ārādhanaṃ karoma. Yo sannisinno varabodhimūle mārasennaṃ mahati vijayo Sambodhimāgañci anantañāṇo yo lokuttamo Taṃ paṇamāmi buddhaṃ. So paṭhama abhisambuddho hotu bodhirukkhamūle ekaṃ pālaṅkena nisīdanto vimuttisukhaṃ paṭisaṃvedi ratiyā paṭhamaṃ yaṃ dhammaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ manasakase. ca paccayā, saṅkhārā saṅkhārapaccayā, viññāṇaṃ viññāṇapaccayā, nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā, saḷāyatana saḷāyatanapaccayā, phasso phassānapaccayā, vedanā vedanānapaccayā, taṇhā taṇhānapaccayā, upādāna upādānapaccayā, bhavo bhavānapaccayā, jāti jātīnapaccayā, jarāmaraṇaṃ sokaṃ paridevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya ceva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaṃ paridevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Atha kho so bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ verayaṃ imaṃ udānaṃ udanesi: Yathā have pātubhavati dhammā athāpino jhāyato brāhmaṇassa atha saṅghā sappayāti sappayāti yato payāyati ave hetu dhammāti. Atha kho so bhagavā tassāyeva rattiyā majjhime yāme paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ paṭiccasamuppādaṃ asaṅkāsi avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatana saḷāyatanapaccayā phasso phassānapaccayā vedanā vedanānapaccayā taṇhā taṇhānapaccayā upādāna Upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo honti. Avijjāya ceva asesavirāganirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā, viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā, nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā, saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā, phassanirodho, phassanirodhā, vedanānirodho, vedanānirodhā, taṇhānirodho, taṇhānirodhā, upādānanirodho, upādānanirodhā, bhavanirodho, bhavanirodhā, jātinirodho, jātinirodhā, jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhassa nirodho honti. Atha kho so bhagavā idhamāhaṃ viditvā ayaṃ vinayaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathāhave pātubhavanti dhammā aṭṭhāpino jayato brāhmaṇassa aṭṭhakaṅkhā sampayānti sampayaṃ yato khayaṃ paccayaṃ anaṃ aveti. Atha kho so bhagavā tasmiṃ yeva rattiṃ majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ paṭilomaṃ manasikarosi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa dukkhassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tevasesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Atha kho so bhagavā idamātaṃ viditvā tayaṃ verāyaṃ imaṃ udānaṃ udanesi: Yathā averā pātudbhavā tidhammā atāpino jhāyato vippassaṃ disātimaṃ sasenā suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Yo brāhmaṇo paṭipadāpadhammonihuggo nippasavo niyāsato tantukuvusisa brahmacāriyo na so vataṃ vayaṃ vāyeyya tā na kuhici loke sukho viveko kutassa suttadhammasakkappato pajaṃ pajaṃ sukhaṃ loke pāṇabhūtesu saññamo susaṅkhāraṅgato loke kāmanāsamānāsamādhi va okāsasmiṃ vanayo vinayo etaṃ ve paramaṃ sukhaṃ. Sabbābhī vu sabbābhī vu ahamasmiṃ sabbesu dhammesu anupādito sabbañca hotāhaṃ khayo nibbutto sayaṃ abhiññāya kamussayaṃ na me acariyo adinnādhiso me na vijjanti. Sadevā ākāsasmiṃ lokasmiṃ natthi me paṭibugghalo, ahaṃ viharaṃ loke, ahaṃ satthā anuttaro, eko hi sammāsambuddho. Abhinibbuto asmiṃ nibbuto, dhammacakkaṃ paṭivattitaṃ, gacchāmi gelaññaṃ puraṃ amataputtasmiṃ lokasmiṃ. Ahañci amataputtabhimāti saṃvegjino, tasmāhaṃ upagācino ti. โสกปัทมาวันสุดท้าย ป้อบุญทรง แม่อำพร สิริเถา พร้อมด้วยลูกหลาน Yandunnimittaṃ avamaṅgalaṃ ca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddaṃ, pāpaggaho supinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vo. Yandunnimittaṃ avamaṅgalaṃ ca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddaṃ, pāpaggaho supinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vo. Yandunnimittaṃ avamaṅgalaṃ ca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddaṃ, pāpaggaho supinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vo. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, bhava sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhā cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ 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 ดุริยะดนตรีเน้อ เดี๋ยวแหมขยัก 12 ท่านนะ ธรรมจักร ขยักสุดท้าย กำนันท่านนะ นึกว่ามัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho, bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ sīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño bhaddiyo vappo mahānāmo ca assaji, ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Buddho uppanno loke, dhammo uppanno loke, saṅgho uppanno loke, buddho maṅgalasambhūto sambuddho dippaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccare. Bhejjajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vītimato pañcasatadīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devā sukhī sadā jīvitadānañca. Yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhā nassanti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paraloke patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ tathā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā bhasaṃ paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ te parivājo rājadaṇḍe amanussesi pāvake byagghe nāge vise bhūte akā kāraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena sukhī satthā suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī satthā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isī jātā mahāisī jātā munī jātā mahāmunī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjādharaṇā jātā sabbalokādhipatīnaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā. Etena saccena etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Mahājayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu. ขยักสุดท้าย คณะเจ้าภาพเด้อ คุณรัชนกนะครับ คุณสุรศักดิ์ ไทยใหม่ แม่ปัด สายปิน พร้อมด้วยลูกหลาน ลุกขึ้นเลยเน้อ แม่บัวผัน จุมภู พร้อมด้วยลูกหลาน คุณพาน คุณทองเพียร เสริมสุข พร้อมด้วยลูกหลาน ดาบตำรวจวาสุเทพ คุณทองเพียร นางสาวโยสิตา รินสาย คุณสุเทียน จิตมั่น พร้อมด้วยลูกหลาน คุณสมศรี แก้วใจ คุณภูเชน คุณสุนีรัตน์ จันทิยาภรณ์ พร้อมด้วยลูกหลาน แม่สวัย นางสาวกรกนก สลายน จากกรุงเทพนะครับ สองชุด นางสาวชุชาดา มะลิวัลย์ หรือว่าดีเจน้องหนิง สุดท้ายนะครับ คุณโสน คุณศิลป์สุภา โยธาภาพ 12 ท่านเน้อ ลำดับต่อไปพากั๋นตั้งอกตั้งใจ๋ ฮับศีลฮับปอน หยาดน้ำเน้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ สาธุ ต่อไปก็ไหว้พระลาพระเจ้าเน้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ปีหน้า 2569 เน้อ 1-2 กุมภาพันธ์นะครับ ประเพณีเดือน 5 เป็ง เขาจะได้ทำการหล่อพระรุ่นสองนะครับ ของศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแม่กึยนะครับ หลวงพ่อสิริสุวรรณวิชัย ในยุคเฮาตี้ยังมีชีวิตเน้อ ตี้ได้จ้วยกั๋นร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพนะครับ ปิ๊กไปบ้านไปจอง ก็จะได้ใค่จะตันจองเจ้าภาพเงิน 1 บาท ราคาปู๋จา 1,499 บาท เฮาก็ปิ๊กมาแจ้งความประสงค์ได้เน้อนะครับ เอาละ โจคดีมีชัย อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนเนาะ ปีหน้าเฮาก็ว่ากั๋นใหม่ และก็บ่ลืมประชาสัมพันธ์ตวยเน้อ ปีหน้าเฮาจะจัดครั้งยิ่งใหญ่ คือแหม 2 วัน 2 คืน ในก๋านสร้างพระนะครับ เพื่อจะได้เป๋นสิริมงคล จ๋าว่าถ้าเงินมีนักนะครับ ท่านพระครูก็อาจจะได้ทำแบบองค์เล็ก หื้อท่านได้เอาไว้ติดตั๋วก็ได้นะครับ น้ำมนต์แจกจ่ายกั๋นไปเน้อ หื้อละอ่อนอยู่บ้านอยู่จอง คนป่วยเนาะ หดรถลาพาหนะ ไฮ่นาป๋าต้าง ตี้มันเป๋นเพี้ยงเป๋นด้วง ตี้บ่ใค่ได้ผลสมบูรณ์ ก็จะหื้อผลสมบูรณ์ ฝนตกต้องต๋ามฤดู ลูกไม้บ่ใค่ออกลูกนะครับ สัตว์เลี้ยง เอากะปะพรมได้เน้อ ตุ๊ปี้อ้ายจะมีหยังอู้ศรัทธาก็อู้เน้อ เนาะ นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคน จะไปฟั่งเมือบ้านเน้อ เฮาก้อยขับรถขับลาพาหนะนะครับ ปีหน้าเฮาก็จะได้มาร่วมเป๋นเจ้าภาพแหมใหม่ ตึงบ้านเปิ้นบ้านตั๋ว ครับ วันพูกก็จ้วยกั๋นเผี้ยวกั๋นผัดแหมใหม่นะครับ ทำบุญวันนี้แฮม 1 ค่ำแล้วเนาะ แฮม 1 ค่ำแล้ววันนี้ นะครับ วันที่ 13 แล้วนะ